untuk menjawab soal nomor 11 dengan judul struktur dan fungsi jaringan hewan, di mana yang ditanyakan pada soal ialah penampang melintang akar tumbuhan dikotil berturut-turut dari luar ke dalam ialah. Adapun urutan penampang atau urutan dari luar ke dalam penampang melintang akar tumbuhan dikotil ialah yang pertama epidermis, kemudian yang kedua lapisan korteks, yang ketiga endodermis, dan yang keempat ialah berkas pengangkut yang terdiri dari xilem dan phloem. Sehingga dari penjelasan ini didapat penampang melintang akar tumbuhan dikotil berturut-turut dari luar ke dalam pada pilihan jawaban ialah C. Sekian dan terima kasih.